Silih sinunggil i panjak. Inggih. Wénten silih sinunggil i panjak sané mangkin atur uningayang titiang. Matur ring Ida Sang Resi. Mungguing kawéntenan silih sinunggil panjaké punika sané dartayang titiang, ipun matur ring Ida Dang Hyang Dwijendra. Resi sampun nuntun titiang. Singgih Ratu, Ratu Sang Pandita kadi anggané Ratu sané banget wangiang titiang. Duaning Iratu sampun ledang nuntun sikian titiang. Mapaica saluiring tutur. Tur maning kadi Ratu sampun sueca micayang sasuluh yata tutur sane dahat utama, sane anggen titiang bekel ri sajeroning kauripan. Titiang mataken amatra. Rehning sampun makueh wiakti Ratu ngicinin titiang sasuluh, yata panuntun sane mangkin wenten mabuat gumanti sane lungsurang titiang tur maning takenang titiang. Sinampura prada wenten atur iwang. Sakemaon sadurunge titiang ngwentenang atur, lugrayang titiang nunas pangampura riantukan titiang dados panjak kalintang wimuda tur maning katambetan titiang Ratu.